Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Accá, bicíbbar 10 tarík Epril 2025. Accá, hóboror surki. Bormar military kaunsilor nakamiyab, Rohingyare loiza. UN or nomainda sófor Bormat. Mogor dhait toiyari, mura fura diya, ARS e thiki nofaribor. Bormar military elan, Disemborot decór bazar bút goribor. Thailand Bangladecór boiçók, Rohingyare modot goribor. Bormar NUG r perecan, Bormar military zulumor insaniyotor modot. Rohingyar youth or aros, beraimattú luwar zorurot. Myanmar Military Council or Deputy Prime Minister, Foreign Minister Than Swe torfóttun Thailand or rajdán Bangkok ot sófor goijjíl de íbar modé Rohingyar mafelare hól gorí zaibolla buli Bangladecór hókumotor torfóttun Rohingyar mafelare diyan di zaibolla zimmadar bana diya giyé de Doktor Rahman loi boiçókot mocuwara goijjíl de íbat 180,000 óre foijjonto Rohingya ókkolore aníbo buli hoi hotá hoil de híyan Arkan State or bútore military kaunsilor torfóttun noiya gorí game kélaibolla kucíc goijjíl de héndilla politik estemal gorí Rohingyar nam diyóne Arkanor modé military ye power ore aníbolla de power ore thikaibolla kucíc goijjé de híyan nakamiyab óiye. Ehónor thaimor modé Arkan State or modé Rohingya ókkolore honó halotor modé ana zaibo de héndilla rasta nái. Arkan hoó de híyanor modé zibá Mogor dhai Rakhine Army ye kobza gorí raikké de héndilla cóor yíanor modé héndilla Rakhine Army r hotá sára honókiyóre aní faribó de héndilla nái de híyanor fúañti Bangladecór hókumote yó kucíc gorér zibá Mogor dhai Rakhine Army loi hotábattára hoinó UN loi báfa sinta gorí Rohingyare di zaibolla toiyari loibo de héndilla yó Bangladecór hókumote hoór. Yián óiye de Myanmar report. UN Secretary General Mister Antonio Guterres or torfóttun Australiar hókumotor furan Foreign Minister Missus Julie Bishop Bormar UN or nomainda hísabe zimmadar diyé de hálot loinó Bormar rajdán Naypyidaw modé aziya sófor goijjé de íbat military kaunsilor minister loinó mocuwara goijjé de íbar modé Bormar bútore búsalor zoriya luksan óiye de héndilla maincóre modot gorí zaibolla de Bormar mafelare UN edde international dhaittor hottún cántir torof mafelare hól gorí Bormar bútore wafe cánti de democracy boni aibólla buli UN or nomainda Bormat sófor goijjé de híyan zana giyé. Héndilla Bormar bútore búsalor zoriya manúic mara giyé de éçe bútore 3500 óre foijjonto manúic moot óiye, 5000 óre foijjonto manúic zohómor gáli ói, héndilla becá becí manúic ól tuwai lot nofadde hálot loinó. Héndilla Naypyidaw elakar modé becá becí búsalor luksan goríle yó duniyare saitó noder buli yó insaniyotor hókor dhai ókkole sinta gorér. Yián óiye de UN report. Myanmar Arkan State Mongdo cóoror Sagaing Town Rabilla hoó de zaga híyanor faári elakar modé asé de zaga ókkolore becá becí Mogor dhaiye aziya fura diyé de híyan Arkan State or bútottin perecanir sáte Arkan Times or modé report goijjé. Faárin mura kiyólla fura diyé en hoito sai sual goijjé de íbar modé héndilla ARS or torfóttun ehón faár elakar modé zaga ókkol loiyóna Mogor dhair uore hámla gorí aiyé de híyanor fúañti mumikka ARS hoó de dhai íba murar bútore táki nofaribólla de kabar nofaibólla buli fara ókkol fura di féler, héndilla mura ókkol fura di féler de híyanor fúañti. Héndilla Rohingya ókkolore yó kuli hísabe matai loi zaiyóna zaga híyanor modé becá becí ham ókkol gorá de héndilla asé de híyanor fúañti. Ehónor thaimor modé héndilla Mongdor elaka eriyar modé ARS de Mogor dhai Rakhine Army loi din bodin lorai bari aiyé de íbar modé ARS zaga híyan thiki nofaribólla buli Mogor dhaiye faár ókkol, mura ókkol becá becí fura di féler de híyanor fúañti. Becá becí Rohingya ókkol honó hosúri sára dóri loi giyé de hítarar aijjó honó hóbor nofa buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Myanmar Military Council or toitta President Min Aung Hlaing edde Election Commission or zimmadar torfóttun 2025 or modde aiyédde December or modde decór razar president or bút hámaka gorí zaibo buliyó Military Council e elan goijjé dé híyanor fúañti yó na. Héndilla military e zaiyé becá-becí zaga ókkolor modde bútor namgeram loi aiccé dé híyanor fúañti yó na. Honó hálotor modde bút noóibolla oinno dhaáik ókkole hámla gorí aileyó December macor modde bút gorí zaibo dé íbar modde Election Commission or zimmadare furafuri zimma loiyé na duniyar hañsé sóiyi bút óiye dé híyanoré zanai zaibo buliyó Election Commission or dhaáiye sinta gorí aileyó héndilla Bormar military ókkolore ehónor thaimor modde búsalor zoriya modot goijjé dé héndilla modot ín military gudamor modde bon gorí rakíyé na héndilla lorair modde istemal goríbolla saman ín decóittar hañsé nofoóñsar buliyó insaniyotor hókor dhaáik ókkole sóbut loiyé lot fadde híyanor uore yó perecani zahér goijjé. Yián óiye dé military report. Thailand or Prime Minister Mrs Shinawatra hókumotor ambassador Bangladecót asé dé Mrs Sumit Morodde Bangladecór hókumotor Foreign Secretary Ambassador Mr Jasim loiyé na mocwara goijjé dé íbar modde Myanmar Arakan State or bútottún refugee hálotor modde Bangladec Cox's Bazar camp or modde fori asé dé héndilla mabala hínoré Thailand or hókumotor torfóttun mili modot gorí nizor górot wafes zai fare dé torikar uore Thailand e modot gorí zaibar asé buliyó ambassador or torfóttun elan goijjé. Héndilla aró ehón thaimor modde Borma de héndilla atara decót perecani solodde mabalaré yó ASEAN or torfóttun miliyé hól gorí zaibo dé íbar modde Bangladecór yó mumkin ASEAN or zimmadar member hísabe boni aibólla buli Thailand ottú lagedde héndilla sisín uore modot gorí hámica duní decór bútore torki gorí zaibar asé buliyó hoiyé. Yián óiye dé Thailand report. Myanmar NUG hókumotor minister Dr Win Myint torfóttun International Parliament or General Debate hoóde boitókor modde mocwara goijjé dé íbar modde búsalor zoriya Bormar bútore manúic luksan óiye dé ítararé international de UN de héndilla atara dece becá-becí modot ókkol gorí aiyé dé hínoré military e sóli rakíyé na héndilla mumkin aró becá-becí decóittar uore saman ín istemal gorí zulum gorí fare dé híyanor uore yó perecani zahér goijjé dé híyanor fúañti yó na. Bormar bútore búsalor zoriya manúic mara giyé dé híbar modde NLD State Council de Aung San Suu Kyi r hókumotor thaimor modde óito buli edún manúic nomorito ar manúicoré zoldi basa loiyé na modot gorí zai farito buliyó insaniyotor hókor dhaáiye sinta báfona gorédde híyanor fúañti yó na. Military Council or thaimor modde búsalor zoriya becá-becí manúic mara geleyó duniyaré military e sáf gorí dahán noder ar media ókkoloré yó gólto nodedde híyanot bicí perecani zahér goijjé. Yián óiye dé NUG report. Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee camp or elakar modde lou loi blood loi duk fadde héndilla manúic ókkolottún honókiyottú louwar zorurot ódde óile héndilla camp 21 zibá Chakma camp or elakar modde táke dé Rohingya youth miliyé na Rohingya refugee lla buli loure modot gorí zaibolla buli zibá Enayetullah bafor nam Kabir Ahmedor torfóttun héndilla Rohingya refugee lla buli lou faibolla ar zorurot lagedde óile loure hásil gorí faribólla buli uggwá nombor diya giyé. Nombor óiye dé Bangladecór nombor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí onora beggún bála asó buli acá gorí. Añár nam óiye dé Enayetullah. Añí táki dé ehón Chakmarkul Camp 21 or mazé. Toi añár bafor nam óilde Kobir Ahmed. Toi onora zodi hás gorí blood loiyóre honó báiyainde zodi somosya ó, dóro honó hospitalot blood bibinno biyaramor zoriya bibinno maincóttu bloodor foroizon ó. Kintu bloodor foroizon ó de hon maincé blood de, toi onora bout zone fúzo, kintu blood hon maincé de yían onora ki no zano, no zano, no zano de hé hísafe. Te hás gorí añár torfóttu video yían tula zadde, ze maincé niki no zane ar video yían saiyóre onorattu honíkka zodi bloodor foroizon ó, ze honó categoryr blood óile, toi onora uggwá añí nombor diyum, nombor íbar mazé onora sorasori nok goille ze honó zagar mazé onora free bábe blood faiba. Onora hár dóronor blood faiban, ki A positive buli hoó, B positive buli hoó, O negative hoó, B negative hoó, A negative hoó, AB negative hoó, AB positive hoó, onora ze honó dóronor zodi blood lage, hás gorí añáttu uggwá nombor diya zaibo, nombor iyór mazé zodi onora sórasori nok goró de óile onora blood faiban. Blood manage óibo de óile Power of Rohingya Youth hoiyóre uggwá PRY group asé, onora híbattu blood faiban. 0176416242 nombor ibár mazé hóbororé zanat de óile onora loi faiba buliyó hoiyé. Yián óiye de lower zorurot report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnoré tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.